So, so, pini thu ke nang thonang ne tene cheteng sap nang pini thu ke opai ave, ne ta nang iri ave, nangphan thu ke, ne chainong achomhu ko-an ne, ana kereng ne, poisa longlok ye apot, nang kopi kam nang, nang chejok dunlut ne kam do ke, nang senang atap londe thonde ne chainong soro long bin long ban bo, pini thu ke nang tenang ne tene opai ave. O nephan nangkok he si bahari ingtang oi chitin ko. Nephan nanglo langlang tha he. Nang ke teng nang ko nang pa-er mo, nang pa-er mo diti pini thu ke nang tenang ne tene ho ne ta. Ning thu ke he. Ning thu ke long koi solo nangphan thu ke. Nang si chainong sojorlap sojorlap lo bo ne kopi kam nang pundedetpo. Aphong aphong nang chainong sojor. Nang chainong sojorje puson ne nang pudunde ke nang si jorlap jorlap ke nang lo si ne nang pudunlo. O, anta anang reng ason ta. Chichini lang ta. Ingtang oi lang ta. Ingtang oi bom la. Nang theng oi, nang theng oi. Ko-an ma nang theng ni, nang theng oi. Ne ke pherere, masap ta ne ke pherere, athe ne ke power do. Ne ke ejangpi pu ne, ejangpi power kachi-en lo pulo tangte. Lahai keso ke ne katlap, katlap po. Nang theng oi, nang theng oi. Ko-an ma nang theng, nang theng oi. O, ejangpi paha, ejangpi ke lake ne ingjirpi lo, o, nang ante ne ne hai lo bo, o, sorry, kami hai ne, nangphan si nang sapret lo, nang sapret lo kami hai. So, o lo bo kami hai. O, ko, sorry ko dei ne hai. Thevang lo bo, ne ke power do pulo mati, ne ke amonit ta power amonit. Non ta jo, ejangpi pu, kehang pen jo nang ta nephan, ne hai pu nang hangphit lo, lasi nang ta nang phere tu nephan ke ne ke athe power do. Lasi pini funny video ke lapu-an melo dei lapen Rongpharso YouTube channel ta nangtum subscribe lang pute.